are listening Manipuri Wari Taminasi, a Manipuri audio YouTube channel. Manipuri Wari Taminasi YouTube channel asida Wari Tabiribasingbu Hemchandra Soibam na ikoknona khurumjari. Laman hariba wari asigi tara suba aroiba saruk mayang punna taminarsi. Wari asibu ivirakpi Eli Moirang. Khaba somda hemba sire haiba pau tabada leifam khanglamde. Rima mapuroibagi handak oirakliba matau aduda wakhal pothafam khanglamde. Tasengna Rima kaidausigge haiba gyan taramde. Ngarang sakhiba masa mamau amata halaktrabada Rima masadu laitaba ngamlamde. Khabasu adumangai wakhal amada mangduna leirame. Rima su upai leitraduna ningthina iruluja thoklaga firwal asengba setladuna lainingthau leimarenda duk kendal thanduna mapuroibagi punsi chingjelbu phigau sana yarame. Mamittagi mapisu lepa leitana chintarakli. Rima mamit pangthorakpaga ngasai mana thankiba kendal adu muttuna leirami. Matau adu ubada masada pothafam khanglamde. Amuka kendal adu sukhatuna hanjin hanjin kurumjai. Tanja aduda yungki mathakta mi sienbagum tawrokki. Thongnauda haplamba mingsial pumba loina kairai. Rima uisilamba mamit adu panglai. Khaba magi kaadagi yamna kanna laurei. Rima haugatuna chenthorei. Khabasu chenthorakpaga mapa chanai. Yum adusu malemna yaichenbi leibadagi thabak subisingdusu chatkibana Rima amadi khaba khaktani yum aduda leiriba. Rimana moi babung kaidaurabage. Khaba sor thabet thabet holi. Makhut aduna ka aduda wadi ngangdana thilli. Rima ka aduda yenglakpada ka adugi thong adu mathanta safu kanna thingjinki. Ngahaktangdi imung adu pumchikchi. Achikpa adu thugaibo oina yum mathakta nupi ama noklaga koisen chenbagi khonjel tarai. Rima amadi khaba mathakta yengkhali. Aduga mapalomda chenthokke tawbaga thong adu thingjinki. Rimana karino tawriba mataw asibo. Imung da lairamba mingsial pumba mathanta kairi. Mingsial machet ama paithoraktuna khabagi mathabakta thumna yungsilli. Rimana karino tawriba mataw asibo. Moi babung karino tawrisibo. Rima kaplaga mapuroibabu yenglai. Kari tawgani haiba khanglamde. Khaba maringjal yamna khai. Phattabagi mathakta nupa yamna thoi. Mathabakta yungliba mingsial machet adu mathanta satorei. Isu thokli. Saina adusu yamna wana khangli. Rima magi fi adubu segaiduna khavagi thabakta chetna kisinbi. Aduga mapuroibabu chetna konsinduna hairei. Rimana nangi ningba thungnaba ipuroibagi mahutta aibu oina pubiro. Ipuroibabu pudaba yade hairagana ipuroibagi aroiba saktam udringai aibu hana hatbiro. Madu ngamloi hairagana aigi kuchina ipuroibabu koliba makai pukiba yaroi. Rimagi wahai adu tabda imung aduda tawramba pumba pungchikchiki. Somdana yaichenbigi thawai aduna karigino nangna ikoi fariba pupu hogalo. Yaichenbi kaplaga thoibabu kaujai. Thoiba gyan mangladuna leimaida tari. Langlen akiba saktam amaga loinana makhol hongna noklaga hairei. Aigi apambada ayatpa pigi khalakpa khudingmak amata lema tharoi. Nakhoi anibusu aigi apamba phangaba tungda thadokani. Asumna makhol hongna nokli. Matamduda langlen makhutta khujin asangba aduna kholai. Isu tak tak tarai. Yaichenbi thawai oirabasu haksangduda chaina pirakpa adu yaichenbi chaina adu phanglami. Somdana zoipau uisilamba mamit adu pangthorei. Mangledana karino tawriba mataw asidi. Tomthinna kaidaurabage. Zoipauna numit asina
mayum changdringai langlengi ising irolungda leikraba haksang adudagi saru ama puruktaba yararoi malemna matau karamna joipauna aina takani haksang adugi leifam adusu laina takani luribadi malem tomthin chanu samamnaba wahida haibiu joipauna thavak achi yaisenbigi thawaiga nangki thawaiga funsilaba matamdata ngamgani karigumba langlengi saru adu mai thadaba tarabadi yamna tamthiba thawai haibdo soidana oiragani thoiba chatkhrabasu langlendi lehugani malemna yaiki thawaina mafam kadaida aduga pupu thoibana kadaida matau karamna makoigi leifam khangani joipau mamit ani adu amuk usinduna hairai tomthin chanu nakhoi ani chalu khavagi manakta joipau magi furit khawdagi karigumba mafon ama pirai se sipuko mafam adu yobaga nakhoi mafam amatada leigadabani aina piriba posak asina nakhoigi akoiba aduda chaithoktuna thamu akoiba adugi manungdagi nakhoi langlengi thawaina yaisenbigi hakchangdagi thokti fawba nakhoi masi lengdana leigadabani masi lengba yadeko chanuna pavung akoina sapada karisu tawraroidabra karigumba akaiba tawraklabadi kari haisagani dharma kaidabi lining setpi chanudi singnabagi wakhal yaudaba ing tapna hairakpa khonjel aduda joipau awaba marak aduda momon noksari aduga hairai karisu tawroi nupi macha nangi lining setpa napuroi babu ningjaba matau aduna ibudau pakhangbana nakhoi anibu ngakpi senbirakani nakhoina yum adu yobo matamda langlengi saktam makhan makhan olakani madu nakhoigi minungsi utpa yade madu pumnamak asengba amata nate karigumba langlenna yaisenbigi saktam olaklaba mama mapa oiba nakhoi animak namit chetna uisingadamni maduda tawrakpa sabta khudingmak khangadamni karigumba onthok luba taraba pumnamak arembu oigani aina langlengi hakchang adugi leifam yorpa matamda ai lai kurumba horakani matam aduda langlen yaisenbigi hakchangdagi thoraktuna aigi nakta soidana lakani matam aduda nakhoi pumnamak aigi nakta lakadabani nakhoina lakfada khangnaba ai lambida angoba mafol kaya ama chairamgani tomthin chanu joipauna haibagi matung ina chatkirami joipau mamit ani adu uisinduna thoibo hegi leifam yenglei adubu uba ngamlamte machinda kari kari khara sonduna yengi mamai thangda joipauna malemda haire joipauna nupa macha lao aiga chasi langlengi hakchang leifam aduda malemna ai ithantana hakchang adudagi saru adu lobu ngamladra joipauna ngamloi aikhoina mafam adu yobaga yaisenbigi thawai nangi nakta soidana lakani malemna matau karamna joipauna yumgi mau amana mane makubu isorni khanba ngamlaba imung adugi isor singbu chetna ningjaba kanadaso akaiba chatriba mapuroibabu isormakni khanjabi mapuroibagi yathangtabu ingjabi chanugi naitom pokjabi yaisenbi mama ibemagi akanba lainingna pakhangbagi charon suron oina lakhibani masimakna yaisenbi ngasi phawba thawai oina leiba ngamliba kaisu pakhatkanu nupa macha mama ibema chanuna nangi yum hek yobaga yaisenbi ibudawna soidana nangi nakta purakani malemna phare adudi chana batausi joipau amadi malem langlengi hakchang leifam aduda lakpa hawi somdana tomthin amadi chanu khabagi yum yoroklami tawrangliba matau adu ubada chanudi pakhatpana loikre tomthinna chanu konsin biduna mangol kaba horoklami ngasai makai tumina leiramba imung adu leiramba potchai pumba kaiba hore ngasidi yum adu maron lon bagumna akiba kaya ama leiteng bagum tawri chanu khonjel sing adu tabda tomthingi mathada kanna leisinduna hik hik launa kamlei tomthinna chanu hojik kapagi matam nate nangna tumna sontharabadi yambung karamna thongna puthopa ngamgani karamna isa thoibu kanba ngangwani nangdi lairemini nangi mino amana yambungbu thongna hapigani nangi pi marik amana yambunggi I marik amani chanu
Tomthingi wahai adu tabada mapi teithoktuna hairai. Chanuna yambung ai kaplaroi. Tomthin Chanu ki laibakta nungsina chupirai. Mapanda kinduna leiramba ningthiraba lei makhan kaya saptuna leiriba gamla sing adusu kaiba hore. Tomthin Chanu bu makhut chetna paisinduna mangonda karai. Imungdagi nupi amana yamna kanna laurai. Hatkani nakhoi loinamak hatkani. Manungdana Rima mapuroiba konsinduna thamli. Mamit mana chetna isinduna Khababu konsili. Hainaba lei yungi mau amana mapuroibabu isormakni khanduna mapuroibagi yathang tabu induna satpi mapuroiba ningbi satigi kunchenbi nupidi khoyum lai kayana mapuroibagi thawai loge laklabasu mahaki nupi aduna chetna koliba makhai puba ngamde hainaribani. Langlensu Khababu Rimagi minungsina punduna thamkibana maram oiduna Khababu hatke haiba ngamlamde. Mapandana Chanu amadi Tomthin thong adu hangnaba kanna wanari. Langlen Rimabu hatlage matagum yamna akiba sakpam amada changsilai. Tanja aduda Tomthin thong adu hangtori. Langlen Tomthin tamna paislai. Langlenna Tomthin tamna paisilake taubaga Tomthingi tungdagi Chanu thorakpadu ubada Langlen masa yasenbigi saktamda hanjilai. Ima nasa yamna ware. Nakhoina purakliba pot adu saibiganu ima. Tomthin amadi Chanu Zoifauna hairakpagi matung inna mamit ani chetno isilami. Tomthin Chanubu mathada konsili. Langlen ashauba kayaga loinana Radhegi khonjel yaisenbigi saktam kaya sarai. Adubu pumnamak aremba tarami. Somdana Zoipau amadi Malem Langlengi haksang leifam aduda yaurai. Zoipau potsai khara putoktuna Malem amadi magi akoibada saithoklami. Zoipauna nupa macha aina koksiliba mafam asidagi nang khongpham amata handokpa yade. Langlen mafam asida soidana lakani. Matam aduda yaisenbigi thawai soidana sarakani. Madu pumnamak nang namit pangthoktuna yengba yade ko. Masi hairamlaga Zoipau mai haugatuna machinda kari sonba haurai. Somda Langlensu Zoipauna sonba haurakpa aduda masa adu leiba ngamlamde. Tomthinsu Langlena taibang mi amagum leiringai matamda ngasai pirakkiba mafol adu saithoklami. Langlen akiba saktam kayaga loinana khaba tamna paisilai. Tomthinna konsinba hankibana changba ngamlamde. Langlen khonjen hauna laurai. Yum adu ningkhairakadabaga chap manai. Tanja aduda Langlen yaisenbigi hakchangdagi thorai. Langlengi thawai adusu Zoipauna solakpa aduda khangba ngamdraduna mafam adudagi mangkhirami. Somdana thoibagi masada ising mari khara khiklakpagum taurai. Thoiba gyan khara lai. Thoiba makok paiduna haugalai. Thoibana nangna asuk phatraba thawai ama oirakani haibadi ai khaludabani. Nangna asumna oirakani khanglamlaba nangbuna ningtamhalamoi. Thoibana yaichen bitasinduna phamba adu urai. Thoibana yaichen bina pupu. Thoibana namit ani adu chen oisilu. Yaichen bi mamit ani adu chen oisilai. Thoiba yaichen bi ki makhut adu paiduna kari no khara machinda sonbiraklami. Thoibana namit oisilu. Nabukningda nangki napuroibadu kadaida leige haiduna yengu. Madu yengdringai mamangda ibudo pakhangbubu khurumjaramo. Yaichen bi thoibana haibagi matung inna Malemgi leifam yenglei. Langlen Yaichen bi khonjel saduna Dalem mitpango ahan asina nangbu mangnaba silibani mitpango. Langlenna hanjin Malembu mitpangnaba hotnarabasu ngamlamde. Mafam aduda hauramba uwa kayasu saptra kanna hai humlakli. Jaigagi chakliba mai adusu muthatlage matagum nongsu taba haurakli. Nong kanna tasilakpana mai adusu mutpa haurakli. Tanja aduda nupi amaga nupa amaga thoraktuna nongi mapai kaya adubu machinda laison kaya sonduna hangdorakki. Mai adusu hanagum amu chakpa haurai. Nupa aduga nupi aduga ubada Langlen
mahaki sakpham amada hanjilai yaisenbi mamit khangpang pangthorei thoibasu pangthorei thoibana chatlo nupi macha nangki na puroibagi manakta numisina takibu tarabadi langlengi kutta aikhoi loinamak thawai manglagani nangi na thau hauzaruro nangi thauna pumba aina pirabani chalo ai nangi ima bababu puduna mafam aduda laklage pungse ani tasilakle chalo nangi na thau pumba namit uisinduna nasana nasada hangjo matam aduda loinamak uba phanglagani yaisenbi mafam adudagi mangkhiduna maleng hoigi manakta yoroklami langlensu yaisenbi gi thawai adu ubaga akiba saktam amada onkhiduna yaisenbi tamna paisilai nupa aduga nupi adugana yaisenbi gi mangda lekhibana maram oiraga langlen upai leramde asauba amaga loinana langlen magi thongna pumba putoktuna leiramba utup ama malem tamna langlei malem gi makokta palame malem chaina khol aduna ima haina lauraga mamit pangthorei yaisenbi gi thawai aduda makhut aduna lamlei joipau yamna kanna lauraklami mangle nawa masa yaisenbi mamit ani adu uisinduna magi tawgadaba adu yenglami prap malengi manakta changsilai langlen su changsilai langlen gi mamangda nupa nupi ani duna thatli machinda lairol kaya sonduna langlen changba ngamdanaba hotnari langlen gi thawaina kanba hen khibana pumnamak aremba tarami yaisenbi chensilaktuna malengi masada changki nupa nupi hariba asi kana kana su nate maiba maibi ani duni langlen asauba pendaba kaya galoinana akiba sakfam kaya ama olai joipau tamna changlaktuna joipau ki mokhari pairaga thangalai numitsu tagadaba matam khajiktamak ngaire joipauna malem da haraklami kumunu pamsa lauro malem yamna thuna isingda chongthaki langlena faramba ngaksam adu thadoktuna ising aduda yenglai adubu mahakti kumba ngamlamde amuk hanjalaktuna joipau tamna langlen changsilai joipau bu hatlage haiduna machin tumba pot amana yungge tawbaga langlen onthorakpaga thoiba chanu rima tomtin amadi khaba leptuna lerami thoibana langlen nang adumna tawgano langlen mahaki mamit aduda kanasu ude sukna tangi khaba khaktani langlen pairamba pot adu khaba tamna laktana langlai khaba pambom chapchana thilai thabaki chaina khon amadi haujikki duga khangbada khaba leimaida tutharei joipauna tafthau langlen nangi ningba soidana thungangani somda malemsu langlengi saru adu paiduna kakhalai saru adu numitki mangan phangbaga langlena dathoi thoibana langlen joipauna thoibada changanu haibagi ingit pirai numitsu tapna changba horakli langlen kanna noglei aina haikiba aduni nakhoina tandrabasu ai ithau loiraga chakkani adubu haujikti mikup aduda langlen mangkhirami thoibana langlen mafam adu koilai leiduna langlen bu kauje khanghaudana khabagi makhong paiduna asongba amada chingsinki tomthinna tanagi tawbaga joipauna kana amatana mabu kanba ngamlaroi mikup aduda khaba yamna wana mafam adudagi sitlaga thorei langlen asaubu sumsum hengalai malengi hakchangdagi yaisen bisu thoraklami khaba rimada amuktang nungsina yenglaklami mamittagi mapisu tarai kana amata khabagi manakta changde rima mapuroibagi matau yengba ngamdraduna chensilai matamduda akanba safu amana rima changba ngamamte khabana rima malem ngasai makokta pankiba adugi chaina khona leimaida haitharai yaisen bina dalem tabro mitpango langlen khababu soro chingduna asongba marak aduda amuksu pusinki handakti khaba amuktang kanna lauramlaga tuminna laikre langlen makhon hauna noglai numitsu
mayum changba horakle. Zoipauna thoibada ingit tawi. Malemna purakpa saru adu mai thanaba pirau haiduna. Langlen thoiba tamna paisilei. Utup amana makokta thomlei. Adubu thoiba thauna pumba phudoktuna malem manak tamna lai. Adubu ngamlamde. Numitti asum changki. Langlen khakna nokpa haurai. Yaisenbi malemgi hakchangda amuk changlei. Malemsu haugattuna zoipau tamna changlei. Langlen Yaisenbigi hakchang adu zoipauki manakta hiptuna leibudu ure. Yaisenbigi hakchang tamna Langlen changsilei. Zoipaubu laktana inthoktuna Yaisenbigi hakchangda thinge tawbaga Langlen magi thawai adu mami samlakli. Thinge tawramba pot adu taraktuna Yaisenbigi makhutta khettuna takhirami. Langlen onthorakpada malemna mai marakta magi saru adu mai tharami. Aduga thoibana masa matanta thangna thinjinjarami. Yaisenbi malemgi hakchangdagi thokkirami. Langlen masakti uwa fangkidre. Khonjel oina. Yaisenbi nangna aigi ningba thunghanbire. Phatraba wakhal amada leiduna nangbu puduna satlage haiba phawba khallure. Ai satlage Yaisenbi. Zoipau amadi maiba maibi aniduna Yaisenbi hanagum thawaiga hakchanga punhan khirami. Matam khara ki tungda Malemna yai taroidabani. Yaisenbina kaidorabage pangkhauta khoridubo angang phirol losilambani. Malem nganbana papa chalase. Malemna is noina manasadi tapta khai ketharaga as chatauta leda. Malem nganbana yaro chani haisini. Malem macha nupabu pangkhatuna chatoine ado mama se phajabra.